kolomka jotono prai horbajing hor thogi tongo epono live video ma phaikatini ani hotel no tuino kaisa kok kasajak miani abono tei kisa sukrobai sawo nonoi sab live tong kisa naigana kisa nasing tongo horbo thogoi thanga belai no tabo 10:53 baji tongo samung paile ne bisintei kono update dei meng thangka shonibar ni theke tini to sombar angkha tini tabo hotel no pang sab live tong please kisa karang dei sini mai mi hangar eba ani mai mi hangar hotel no tei no mia sini monai song phaikana biang jani bongkha semia kisa kok kaslai mane abono tei kisa ani khokte basawo no ne normo live video ma phaika Mia jeng mani gothona mia ke roibar belai no bir tongmani roibaro karon ke kobongma hasal ni phayo kebo ba office bondo family rokoi phayo kai mia belai no borok bangko ka sini estimate tongmani 300 hoite 350 jona ni borok ang soika 600 650 jona kai kisa sini survey retene kono kisa problem ngi thangkana kai video mia link khaija khachini monai songni khok angko page te no Instagram rogo kobongma page te kobongma media house eba kobongma media platform te Instagram hinde Facebook YouTube kobongma phasenti no pir jagi tongo mai mi hangar hotel no toye abon te no kisa angbo kaisa a hotel ni nok pangi tongo bayang kisa khok per nai nai ma phaika laibo noro kisa dora mangkhana loge de mi je kok bang lai mane abono toye kisa sanamo somani ka haise kobangma borok phayo thango abon sai sakango kono asuk bezal ba jangjal kasa jagya mia jeba bengkha mia chini monai song phaika biang ne janibo semeya engkang kai borok anu hotel bisingo borok balai na kobang ko khonai ang borok no gairengwa asuk deni saka afro baji kana prai no 4ta duporni eba sarik ni mano a jorao ang borok no garing asok deni sama bai garing go borok sai sakang tai dalsa borok ro tongmani engkai a borok sabai khana borok number kalai mani engkai sabai kha borok abun sai sakang ni base dara tongmani chamani ya golo ani oro je tongnai rogani monai songno hinde ani bati jani bagina joto ani nijen borok mangse oro je samung khaine rok kebo waiter ba housekeeping ani kriyo jaga jotono nang somon baksa kai nugo bannayo ani monai ani bagina eba ani bati jani no ge borok thangka abo clean khaine hinai clean khaima jorawo je chini monai song video saroknai borok ni gairing nok ba kisa saka walong tomo bai engkai anje bati jaba ani monai song clean khaina thanai rok borok silip khaijagai bati ba mairang klai thangkai no bong jotao abono teise video kok bang lai mani ba abono kisa sukul bai sawo no ni live video khai mani saimia sob tao koro tong mangka kisa kereng lai de baksa borok bano kam kai saimon sukoi mai yang phano bolboji tong khana abono kisa sukul bai sanan khai mani বাংলা দিয়ে অবশ্যই বলবো একটু আজকের দিনের লাগে আমি ককবরক ভাষাতেই বলবো কারণ ককবরক ভাষাতেই আজকের দিনটা আমি একটু বলার জন্য পছন্দ করতেছি মাফ করবেন আজকের দিনের লাগে আমি বাংলা ভাষা একটু সাইতে রাখতেছি আজকে ককবরক দিয়ে কইতে হইব নাকার দিয়ে আং কিসা ওবানজি কক সাজাগै থাকা তিনি আং আনি লাইভ ভিডিও ককবরক মনে খাইনা থাকি দङ তামানে হিমালয় চিনি বরক রকছে মিয়া লাইভ ভিডিও বাইলার খেলে মাবা বরং কিছু কক টিফিল নাই নেম খাই মানে
kabangma borok no kwrwngjak hambai jotono no jara jara asuk khoro kwrwng tongnai samung belai no pailaya kesebo tongo ang bo jora kesebo no kwrwngjak mia to roibar belai no borok bir tongmani aron bisingo kwbangma borok phaika haksal sampani keba jotoni logi no joto bai baksa ang koklam saimai eng thangka aron bisingo nukjakha mia ko chini gairing nogo mai chari na thangtini chini monai songno 7 jon aba 7 jon angkhana borok hailai biangni bawabla saimaliya ge borok mai chalai ne hine nok bisingto jagari mali ajorao belo no bir tongmani ge borok no gairing nogo ang jagari mani jagari borok sai sakang tai kubuni party rok tongmani kubuni base ni borok ro ge borok samani yakolo kilin khaitini bong jutao kalaika abo bai kok kasaka belai khano abo kwbangma channel logo pirjakha abono tei kisa kok sukrumna sanai hine phaimani no ang angkai kilin khaitini jutao kisa kalaima bai boro asuk video rok thone ani je maimi hangar hotel no kisa mani abo khai belai khano ang chajakliya chini brother songjuri o video nai tongkha angkai borok no balam sogani o video ang borok ni mungui ba haimya sana thangya kheba ta kisa bujilaiman bising tei sung jotono wan suklai kang ta kisa jakamoni chongmani miani je ko incident no tei tabo wang hotel no ko miani koklam no tei no kisa sukrobi sanani phaimani live video jara jara kwrwngjak tabo khorobo jotono paiplay hambai kwbangma borok no chongkhana ang hai lengka sobi tongo samung tomong kaya nei samung ko nang paile beserbak jora tabo tongai kona diane hotel no yang ro ko tongbai kho hor sal chai to tongo jara phaine haksal sampani jotono kaham kwrwngkhai ani mai mangar chamung chari ro nai ne seba jora o nokjago sengbai chungno bujilai maba kisa beskom ni bagai kogrok banglai thangmani mia bo ma hino ongkha sini monai chong phai lai kai borok 7 jon da 6 jon ang thik sasugoi maya borok no gairing nogo mamui rina thangthini o ani hotel samung khainai ba ani bagina ani monai ani pati jarok borok abo kilin khaitini borok ne ron yakepla jagai mairang ogai ba bati rok kalaijaka borok ni jutao a jutao kalaimani bisingtei borok chajagi angai kwbangma video rok saroka ani hotel no tei kwbangma media channel eba Instagram eba Facebook kwbangma media platform no abo yakarjaka hoyto ba borok siang khana saimai angai phano caption rok kwbangma sijak hotel ni maimui boknai bahai ke mai chanai rong no sak nangya khayamo haike rogo caption rok sika angkai jara seinai borok ni bachaya kare hoyto ba borok saimia sia bade o video no nai simi sikanani chongo kisa norok bo kisa saimon sugoi sikangga ang belai kono chajak sukamu saimia no gya bade hailengka caption rok sima bo saya no ani mote khai kam kai situgoi sikangai ani belai kono chajak sukamu tei kwbangma media channel no tongo sei kai borok kwbangma no kok thai caption rogo borong thane ang kaisa no koimung kwbangma jorangai phaika ani momai me hangar hotel viral angkha norong hamjangma nawi no pheba ani kaham eba ani hotel ni chamung ni tei tabo sak jora tei chini tibrasa chini blogger phano hindi media person phano hindi tabo sujorate ang nugya ko ani hotel no tui kokpir mani eba ani chamung rok no tui kokpir mani pheba miani salo nukjakha kaisa incheno no tui kwbangma kok no chini tibrasa media platform eba Facebook hindi YouTube hindi Instagram hindi joto jaga no mai me hangar hotel omohai customer rok omohai khayo eba sak nangya khayo nei rogo caption eba title logo sejak rok nokha abono tei belai khana ni kha tini
serang yangi tongo ta phono hotel no ko 11 baji tongkha horni wansuk baya chikonsa kok no tui phano kok bang lai ma kalai khamia abang musung ya tui phano khana ai phano chini boro rok nai dido chikonsa kok no tui ban khai kok el lai ma kalai khamia ni tui ang sana musung do ang asuk samung khai mana ni kahamoni bang saya do gabang ma salon romoi tongkha norong nang khangkai o kaham buije chai thangmani je buije review kalang thangmani o chamung kaham ba mai me hangar ni tei je buya suk viral khaimani abono tei narogo sarogoi mangkhamo ba ri mangkhamo khiaba miya ni tei kaisa tomongkha bati kepla laika clean khaitini o bini jutao kalai thangka abono tei ani starbuck ma bosan ka borongno abose a monai songbo bujiya bangi phano khana ba olpo boys ni chere rok ba borok bo abono tei belai khano create khaika kotor gothona hanai kabangma social media ba upload dongkha phongni sima ngai tongkha kabangma channel kotor channel no chini te brasa channel lo abono tei belai khano borok caption ro kebo kam sika kebo ba hamia sika hoito borok bo saime yangi phano sikana hai phano ani mote khai kisa kaham kai jachai khaya konai sikange belai khono sajangmani tamoni hinmale kahamono pirdi hamiono kono gele to manai ba engka ang jodi hamiono asuk khai tong khai borong munsubai ton bagle bui asuk haksal ni phekana daily no 500-600 jona borokano ro khai tong te 500-600 jona phaimani yagulo kewai phano bol phano ngi thangana bir jehetu bir tongmani 500-600 jona borok ani ojo je mamui bagne rok phano khana silp khaijagai bati rok bai juta rok kolai khana abono tui asuk video chaglai asuk kotor ke pilaina boko kore hinani mote ke chongmani abono khawa nangma khe abose hopung sapung ang bo chai togui tongo ani timni borok rok bo chai togui tongo norok chungna hamjago chini maimi hangangat ni chamung rok hamjago hini norok bo khaikana ni ang khakayo gai chini je mansa jak chungbo chai togo norok ni hamjagmano na yachagai hamjagmung rei rohonani जों daily no chaito tongo phiaba miani chaito mongo kisa chini koro mung tongkhana ni ang khakayo awan bagini omhai kokrok pirjagoi tongo nai tai tom sanai kaham samung khaibo bomung tongrok yangi thango jora aprono khawo kisa donongma phayo gobangma borok phai thango besirbak to ani ai me hangaro tola wanjai bosoni borok ma phai thango haifano borok kokbang phano omhai klai video rok khai kalangmani nogyaku phiaba miani salo nokjakha chini chongbai chong chini ani monai songno chini tebrasa bosoni monai songno hai ke video rok sarogoi mai me hangar hotel e mongoi hamia rok ni simani rok nokjakha gobangma media channel rok bo nokha tamo Facebook hinde tamo YouTube tamo Instagram kobangma kotor content creator rok sarokani video no ang sanamo sumga haise kaham pirna puro logo kori kebo tamo nang hinde tamo bo hinde tamo kotor content creator ne tamo chikon content creator pheba hamia kaisa kok kasaka jaga pilaina chenglai kha sungbai sung no tamo nang hinai tamo bo hinai kobangma kotor channel ang mention khali amung sarok laika thingno do sarok dang ma hinja pheba ang kaisa jaga ni kaisa o jaga ang hamuya phon ang kaisa chikoncha business khai tongkha ang orone owner ani andro kobangma borok samung khai tongkha na borok monthly 1 taka phon khana ba kisi cha phon rang mari man khana haiban borok khusinge borok nijeni bokhabai samung khai tong do a jaga kono kebe mung kore borok bakai borok samung khai tongo borok khusi ang mu khusi jara chana phane borok khusi pheba miani salong nokjakha chungbai chungse dera laimane hayingi thanga abo chikon samani no tuise ani staff phanong khana ani bathija ani bagina ani manai ani jotona ani nijini borok no ani aro hotel khainai samung jotona ani samung khainai ani borok nijini mangno borok dera jagai phano jota kalai mangkhana bati eba piang clean khaitingo abono thuile asuk kotor khai pilainani
nangkokmani no ang khaisong ya norok to moni chong semia jara jara krengjak Facebook live jotono lamsogo horbaji tongta phono 11ta ni por tini sombar saptahik bondo haipono samung to paimung koroi chini karon hangkai chini nogrogo paya koni bagai sombar porjonto jong kamma khayo kai miani salo jara jara phainai joto bai bakse kok to logeri malia on bai ang mo khado nogjak no tai kaisa khado no mani kok hangkai जों bai जों no chini monai song no borok video pil laika borok pir kha kaham kok borok no karibo tai kubuni chini je kok borok sanai kok borok sanai borok dong no pil laika gobang ma channel no Facebook o salok raikha Instagram o rekha YouTube o rekha views ni bagai rekha na taun bagai rekha bo bang romai mai yangi tongo gobang ma borok content creator kotor no lakh subscriber borok bo sarok laikha buji da sarok laikha naki buji abade sarok laikha bo romai mai yangi tongo ang khawa nangman khai obose ang mai me hangar songsa puro ni simi tabuk sak joratei tin tibrasa rok hinjanai eba tin tibrasa content creator pon hindi sini tibrasa media kok tuma thumnai borok pon hindi tak phona ni mungoi kaham pir phaikana ni ang nugya khuta keba hamya pir thini ingkai na di kobangma kotor content creator jotono nanglaijak ingkai ama hekai busu joratei jeng unnoti khaimanai ba develop khaimanai ni ang khao meeting ma payo tang kai jeng bai jeng se kaibang lai ma heng tongo kobangma bosoni kobangma borok phaitang wani mai me angaru tolo norok jotono saimano maximum no Udaipur eba Bisramganj Sabrum Bilonia Agartala ni to tongo Ambasa Komarga nimang eba kai sara Tripura rajyoni kobangma jagani no khwai Dosda Kanchanpur kobangma jagani no phai chai thang monui kebo ba koklam sawoi kobangma no chalai thanglayo kaham hamya pano borok khushi anondo khai chai thalayo miani salong kai cheng bai cheng se kokwang lai manuk jakha ঠিক no dera mung khana chini yang te phano hai phano asuk kotor ma khai au video rong asuk share khale ke chakamu nang songmani jara krengi tongnai video line live video jotono no lamsogo norobo kisano support khaijadi ani mansa jagang ke bai musungya kaham no yakare hamya samung khainani ba hamya ব্যবহার khainani chai to goi thanai khaine salabo kaham kaino joto bai koklam kaham ni besen thekai ani mai me hangani chamung no pirnani norobo kisalo ge tongjadi miani gothona ba incident je babe je jesa phano khana kisa loge tongjadi norobo bujina khaidi baksa borok ano call khaichu katini jan tomo gothona baksa borok kire jagi bo tongo ani mai me hangar hotelono miani gothona tei phainani kang borono clear ke sairika aboni tei ase kok banglai na kore nei chini monai song buji angi phano video sarok kana ai phana ang borok no jolia te kisa buji oi akonoi sarok na nang mane asuk no koi mungbong thani chini ani brother ani monai song no tham chini chuti no ro asuk kotor ma khe video rong no chagi angke belai na sasuk kamu ani mansa sak norok no ang chai tongnai phainai salobo jodi phaikangai lamsu bol lamsoknai ani mai me angaro thula kono ani bakhate saya ba hamjak mung korei ya nong bagai norok phaide je kono time je kono joro kheba tei khai kisa misa kogno tei video rok khale mane khe apni belai nang sajak sukliya monotino live video khaimani gaisa sabotini live ani aro tongkha join kisa khaija sang nai ne gana hambai jara kerengjak tau horo ani live video jotono lamsokani mo live video miani tei ase kokoto tang to sana thaya bo thanglia kok bo bangma kare ani bakha borok video khai thangka borok ni mote khai kisa misa momui bati klai mani besente borok kobangma khai video chak laikha
एबा क kotor ke pil laika abono tei ani bwkhak tele kono chajagyani kwrwi ba borokni phaching bani kono chajaya kwrwi ani bwkhao sama bo kwrwi khe bani mai mehanga hotelo phaika borokno ang lamchokjak kha kuphur bai no borok birni bisingti bana ang borokno naikolai mai angkhana aboni bagida borok chajak yangai video rok salaka abono saimalia haibano ani staff rokni bisingti deramani bisingti phano jodi norok bai chaya bai ba hamya samung khai tongkai haino hayang nakar samung sano kebni khano ang sabaina thangya ke chini munai songmiya phainai borok chana hini na phailai mane khana ani hotel chana hini phailai mane khana ba tomoni bagi phaimane awang saimalia haibano borok na ang asokno koimong tongnai kono samung chikon eba kotor honai kwrwi ani hotel mamui bognai phano wngkha ba norokno tei khaninai phano wngkhana ba o mairang luta honai phano wngkhana samungno ta chikon jaknai manai eba waiter ba housekeeping rok honai ringmani khanaka kono samung chikon honai kwrwi manai asokno koimong kono samung chikon honai kwrwi je kono samung nung bwkhai bai khaidi samungno samungnai khaidi samungno tator jagde asungno koinai borok ani ro khabai khukbai hamjagno borok samung khai tong ani monai no ani batija ani bagina borok ani ro kono kebang mu kwrwi theba miani video nukjakhano ro housekeeping ko tomo ne hinlai mani atike chikon nojoro ta na sidi borok no borok bo chini monai eba chini dara norok khini manu monai eba dara ni kok saimang khumu housekeeping ko abo ko atike chikon nojoro ta na sidi kebono samung chikon honai kwrwi je kono samung bo bokhabai khangai samung naithoknai no abono norong taibisa koina mutungo miani je deramung wngkha abono tei ani bwkhakti norni khani kono chajak yangma kwrwi norokno ang asano kobongnai miani video je yangma tang wngkha jodi norok chajak tonghakai ani bwkhakti ang to nakar sano jutao kalaijak ko nong clean khaitene ani mairang lota kalai khatangka abo incident miani je abono tei norok chajak yang video saroka kaham kok kheba phaine salo ang lamsok pinai norokno tebisa mangkhangai visit khaipai phidi ani mai mehanga rotelo ani bwkhakti kono chajak ya kwrwi nong thani kheba atike achom sa video sarmane abo bo kogya je kono samongno kisa bujuya konoi sarok ladi mobile tongoni ni ani yago joton thani no social media ni din hai ni bo hai lenggata sarok ladi ko ni neo chikon sa ya presaman bisangti no kabang kuk kotor samung goba gothona ngai thangmano abonte kisa cheni te prasa ani monai song norok demia video sarok nai ro norokno kobongna musuma khemono norok kisa wan sukai bujuai kisa sarok lai jade kebo bujuya konoi kebo nong kaya anja staff rok norokno sibo siniya miano first time norok bo phaikana norok kono jati dusman bo kre jani dusman bo kre ngai norokno tangi hailengka borok khai norokno bati rok khitarnai ba norok je video saka bati khitare rugo mo hai rugo borok kilin khaitene kalaijak abo mani manu borok bir tongmani abono tui to asakai kok kotor kai kok bang laina nangmani yablena hai kai ba no phano saimang khomang ro ne kaisa naikol nai ba nok phangi tongo jaga norok ano saimang khomble abono tui norok social media roi to mole mansi nai ঠিক no ani mai meanggar hotel mungwi norok hamia sawai piri mano kheba to mole manai bani mung piri hamia abono paithak jora bonorong ang kobongna musungo haino hai miani salo je mungkha ani bakhakte kono saya samung khaima bokre norok bai norok na ang kono tabu bo chajagi hama bokre phaine salo norok mangkai phaidi tewaisa mia jengma wngkha mansasak kaham korangkai norok no moniya kono chari mung chari rohana ni bagi chai tongnai phaine salo ma haita khaisidi mia je khaimung khaika chungbai chung
kaham no pir di hamya no ya mangkhangkai hamjangma bag de borok musuno hamjangma mana bagai kuno samung chikon honai koroi joto samung no nini bo khabai khaima tonghakai mosangai bo thango abono nung chikon honai bo tana sidi asuno koinai chini monai chongno mangkhangai tebaisa visit khaibadi mansachak ang chai tongnai norokno khabai khokbai kaham kai service kai rona bagai engkai asuno koinai ani tini mo live video jara jara kerengjak borong pail pailai hambai tau khorni baji tongo praino 11 18 samung payo khota kono naide bose kosto kai samung jong service khai rei tong eko aro se tini thulai jangnai jaga rok yango naide hasa khor baji tongo sapung khabrong lai jong jotono haipano se jora jora mung rok hamya ke pirjagi tongo keba sai tamula khaina tongsi kobonga borok khayo thango dino praino 300 hoite 400 jona borok thango khayo haipano mo hai gothona ngia ko mia jeba benka sine monai songnang koina haino hai mia je khaimung khaika khaina salo please naroman kangkai icha wan sogoi buji oi video ba eba keboni mungai hamya sana thangibo kisa wan sok lai jadi jengmai jeng kamna pirna chengdi hamya no phunugoi la to mannai Orbaji tongkha to live video koranglia praino 12 baje na naika hambai jara jara kerengjak tabuk baji tongo 11 21 aso khor kutobo onoro gano logiri tongo bagai paipilai hambai live video phaimani karon ke abono mia nije incident ani hotel otei mai mehangar hotel kobonga borong othango phayo norok nogoi mangkhana ni video ni bisingtei ani page ni bisingtei kobonga borok haksal ni phayo kebo sabrom kebo belonia kebo ba bisramgonjo chini tepra rajone kobangma jagani no phailayo thanglai sulayo phailayo boi kobangma no mai mehangar ni chamung chai lainai hini homai kai prai no 2025 ni theka phailai tongmani boi 2025 December mas ni theka kobangma borok phayo salo haipona kebang mung koroi kaham korongkhai no chung chini mai mehangar ni tei bakhaktei service rogi thaimani norok nogoi mangkhana ni video ni bisingtei keba mia ni salo mia angka roibar tongmani borok kobang kok tongmani mia prai no 600 jona hayengkha mia bangmani belai no bangmani bisingtei ang an nogo jaga chagi hanai mia ja phainai chini monai song borok Instagram sarok kono somo poto aboni hoite kobangma media eba kobangma social platform no sarok jaka ini Facebook YouTube Instagram baksa borok bujui saroka baksa borok views ni bagi saroka angkha kayo kok koreyabo jani jar bepar haipono takisa subai sukrobai kok no sakangkai ba caption logo sikangkang sajak sukamung ba title logo baksa borok sikatamo mai mui bagnai bahaike maisanai rokno saknang ya khai amai ko caption no ba title simane nokha
Engkai abo video je nogjak mani abo pura puri full video sarok dia borok puila no kok bang mani khai gairing nok tongani hotel biskango hotel bising to kawang mano 70 hoite 75 jona kaisa becho sajak chalai tongmani jorao gairing nogo ang borong ri hoka monai oro to lernai noro gairing nogo thangdi aro thang angkai taisa doa no nei borong ri rohmani ngangkai tamongkha borok chai sakang tai kubini borok chai tongmani ngangkai kilin khaika borok chaban yagolo kilin khaimani yagolo gairing nok ni ongkor purwo mairang bati eba glass rok je tongbai mani abo ro kathini o kalai thanga silip khai bongni jutao a jutao kalai man tei borok sajagi angai video khailekha gabo kok bang makai gairing nogo sedo ke kok banglai mani gairing nogo jutao kalai honai ani je mamai bongnai rok ani monai phonongka ani bati ja ani bagina borok nakar bosanka saiman tu kebo ni juta rogo ba kebo ni sago to khigalai klang mo khakayo norok bo wan sogine de kisa kebo saiman tu kebo ni juta o eba kebo ni rio kebo to khigalai klang borok ni ya ke peloi klai thangkana ajorabo juta sakao klai khang khang abono tui se borok sajagi angine de jeng bai jeng himaba sakda klai manjak laika video chaklai ya konai ajaga kobangma borok maisai tongmanani hotel bisingo mai mengar hotel norok jotono saimano a hotel bisingo norok video nogoi mangkana kobangma borok tongmani tomo wansa tomo tiprasa chini borok jotono mane ani hotel o tongbai mani me roibar a jora borok bar salai phelega khaprom lai ajaga phai video chaklaika hangkai ajaga khoroksani mamui bongnai bo tongmani bo charai borok nomin bo boyos kom noko aibon borong training choli tongo ani hotel o asuk bo saiman suge borok mas kaisa bo kaya ko charai phai mani hangkai video phai chak phai ka tom jani bo salaing laika ang bo family ang bang bisingo tongmani ga ajaga o video ta chak dene manai khaika a video je nong mani tei hangkai borok o gairing nogo no mani bati jutao kalai honai borok kok banglai phaika video chaklai hangkai aboni tei kok banglai kha hangkai nokja katamo mai me hangar ni hotel tei jotono sarok laika jen maisanai phainai rokna mai me hangar ni staff rok haimya behar khayo thapra renai hino tamo hino ate khai pilai tongkha abo belai no chaya kalayo ang saramu songa mo haise kaham jorano norok phai logeri de haimya jorano simi ta pilai jadi chini tipra sarok chini ani ta khoksong ani hotel বাইরা langmane tini bai khai prai no 2025 ni hoite tini 2026 sopeka 8-9 mas ngi tongo gobang borok thangmulaisu salo 300 hoite 500 jona borok chaphiyo haipon oma hekai ungya khomiani je babe engkha jengbai jeng বেশিরভাগ তো ani oro kubini bosan borok se norok nogoi bo mangkhana video haipon borok hamia kaisaban pirman nogjaya ko ba video rok khaya mai news rok sarang mo moya ko news channel rok ke jengkhai nogja ka miya tamo সাধারণ তো একটা জুতাও পাটি কলাইখা অব মামুই বগই পাই যে ক্লিন খাইতিনো কলাইখা আবো বাই তো আসতে রিয়াক খাইনানি কক তংমানিয়া চিনি মনাই সংনো বরং বুজিয়াঙি ফানো সারকা আবো মানি নাখা বরং পেস্টি সারকা বং ইনস্টাগ্রাম করে মনে 1 লাখ নি পর ভিউ সংখ্যা ফিয়া বাচিনি যে কন্টেন্ট ক্রিয়েটর কটর তঙ্গো আং মুং মেনশন খাইনা থাংলিয়া গোবংমা ন চিনি ইউটিউবও যারা video create খাইনাই বরং লাখ নি পর সাবস্ক্রাইবার ফেসবুকও যারা কন্টেন্ট ক্রিয়েটর তম বরি হিন্দে তম চলা হিন্দে যতন সারক লাইকা বরবা 20 ni bagida saroka naki kaham ni bagida saroka tamo no buji bo saroka ngobos tapon chongi meyako kamno pirdi nang hangkai hamino pirile tom manai norok views manai le tom se labong nei no norok ani bepari bani somondi ba gotona ni bepari kono se saimiya noro hai taglan sitonka mai me hangora chanai phainai rokna chamung bagnai rok ba hai ke treat khai hamia ব্যবহার khayo omo hai khayo amhai kita seikodi saimandi tamo gothona exit nangaga ani number tongo komo social media ani number perjak tongo ano sungi naimai komule norok na haiban norok abo haiwan sungna thanglia angkhana norong views no nango nei chongkhana gobangma youtube to lakh ni por subscriber khaijak borok saroka facebook bo saroka instagram bo saroka tai gobangma page ni bisinti bo saroka ba ano support khayangi phano sarokana ba support khaibano sarokana haipano do abo kaisa hamia haike nokjak ya deba
Ga abono to kisa norok bo piria tongkhano chakamung norok share rai bo khaiga thino khaile di ani samung hamya khaima tonghang kai asuk bo jora bo samung hamya khaya kubli ang miyani jora bo mamui bogne rok keleni khaitini ani ma bati bai mairang kalai thangka kalai yakoni bong juta sogi asuk sibule borong no phaimalo nei khitari ri mane abong kita ni chayang khomule amhai to khaije bula ne staff rok bo bani munai song ani bati ja song kebo phane khaije ga hotel tongai jo tonani gana ni borok mangno ngangkai kebono phaimalo ge hai ke sari bor je gang ka jaga to chayani kokre bule borok kelen khaina thangtini bati silip khai klai kha nong e jota saka no klai ka borok suiri nei hono bogosika garo tomo kokle bangna tongsiba je changnai rok mia video borok to cherai maximum video 17 hoite 18 bosor ni cherai rok se mia 7 jona borok maichana pheka 6 hoite 7 jona borok borok no gairing nogo bosa dine ang saka lejaga na nei nge borok chana bothangi gosika angke kilen khaipuro se bati bai mairang kalai khaino bong juta saka abono tei se video create khayo angkai o cherai rok bujia sujia borok ni video bisente borok koglam ni bisente norok joto no saimano tongo je borok ni no chaya nei haipono chini je tiprasa bosoni borok rok baksa content creator ni je page follow goi tongai ba youtube follow goi tongai rok ba instagram o jara sarong nai rok norok la tangai logeri khana ba borok no ha awsang kai wansuk baya kaham ni jora norok phaidi ang lamsogo ani content creator ani tiprasa rok kaham ni jora phaidi ani mai me hangar ni chamung no buiko ma bosoni borok no pir phayo omai manthogo mai me hangar hotolo obamano norok tabo phono phayako ani mai me hangar hotolo ba ani chamung ni byapare kono phanji saimeyako norok kothok da thogia da bang bomai kai service khai tong norok au saimeyako keba miani salo nokha miani salo nokja khatamo kaisa o cherai rok se o khasia cherai rok mohni man borok no 17 18 bosor ni boyo boa bohani income bai chai tongja borok bike pai rekhana buma boha songsong bota borok bike bai da pheka gari bai da pheka o ang sana thangya haipano a je koklam ni bisingte ang saimamani borok bujia sujia kano sai thanga borok mote kai sai thanga bong jutao mamui bok theni bong jutao kalai kha garing nok ni ko bo service khaitini kelen khaitini mairang luta a mairang luta kalai thangma baise bong juta ase borok riak khaika ngai songene de borok ki borok ni kolo da phaikana ne kai borok ni mote to borok video bo saro goi rekha ang mani mangka borok bujiangi sarokani munai song borok maichana nai phaimani borok jorani mote maiyangi phano sarokana ba juta kalai jagangi phano sarokana bir ni bagi phano sarokana bohrok tongjagi phano sarokana borok nang 100 bar accept ani munai song na borok instagram phan saraka facebook phan saraka youtube phan saraka je chini main tibrasa bosong ni je content creator jara sinai nongnai borok rok bongni lakh ni puro subscriber tongo mane borok buji suni content create khayo do saimanai songnai borok mangno kai borok ontoto pokhe one subya kone video sarokangai ani bekhakte belai no chasukuk jang mane abono tini ang tini live video khai mane hai lengka sarok lai khai mai me hangar hotel mami bongna rok ba hai ke maichana phainai rok no a hai ke behawa khai omo hai ke bewar khai hai ke ta pir khudi ang kaisa jaga naikol nai tong ang jaga ang sakpangse ang mami bogoi tong ang sakpangse mami songi tong ang sakpangse borok be koklam sai tong norok bidun bo khakte no goi makana ang jaga ang sak no torjagi bo kebo khubo phunuyako hangga kang tongoi tongo ang bai phano koklam salai norok buji dita gotona ba bomai tamong laika abono buji phan norok sarok di norok sarok mane manabo khaya hai lengka sarok ma baile to mole manai norok views simi se manai bile o views baile to mola bungnai sala sung bai chung se kaham no pilai di kaham ni jora ke norok tangi phayang ba norok ang lam soko kobongma content creator no ang lam soko ani mai mangro telo phaidi hai kang kha kukur be lam sokoi bo sare akoni bor horo kobongma borong no keba phaya norok taun bago phaya lasi jagi da phaya kire jagi da phaya keba meni salo nokja kha tobang kuk content creator no ekdam kotor borong ni subscriber botong borok kobongma views bo gen khaika meni video no to kebo bala 1 lakh khaika kebo 50000 views na ka kebo 10000 views na ka amon ti bani kono complain kre kebo kebong kore keba ani khado no makai mono kaham no pilai pro kai tangai logeri ma kalai achine borok rok hamiao simino tangai absane ke brosno taw horni prai no 11:30 baji tongo ang dogano no taw ani hotel no ko tine to sombar bondo tongmani
haipano kam pailaya jeng kobangma ani samung rok paio pani hotel o bera rok khajaknai doga rok wajaknai hingkai tini bo samung khailaka gani chere rok bo tongo borok bo bongni mansasak chai togui no tongo miani salo kebo ba maibo masajagya asike photo service kaika haipano paithako nokja katamo ang mia video nukliya actually mia gothona angkha tini si ang nogo video nokpana ang tini reply rimanang moto jora koroi ngangkai tabo kisa jora mamani bai samung paimani yagolo live video khaika ang saimen rok sobo bo live korongjak tong keba jotono paipilai hambai sini tibra sarong nang koipina haino hai mang khangka kisa kahamno pirna chai thukdi kebani mung hamya khaye keba kebani boho ko chago suroi kebo buskani phaching khana tawan suklai di please changbai chang ang kebono taw khonang yasi suroi bo kok sayo ko kebani mung mention bo khaina thangyang keba wan suklai kisa samono khaileke chawo o chere rok se siang ifana borok video chaklai rekana heba borok ni kuno follower o chere rok kuno follower bo koroi borok ni kuno borok mane content creator boya je sarongnai rok heba jara sarongnai koto content creator rok bini oro ni video naroi saroka share khaileka lakh views bo thanglaika heno rok khang sanam 20 ni bagui norok video sarangma klaikha naki ano chaja yang da klaikha naki o cherai rok ni je video sarangma amna hamjak de norok video share khaileka abu kisa clear ano sai rijabare please amna ni koimu norok ni thani ani cherai rok ebani bati jani manai ani bagina song mamai bok thini pano mui klai jagi mangkhana nong jutawo kilin khaitine pano klai jagi mangkhana nong ni jutawo a jutawo klai kha sui na bo gosikani staff rok abno tuye video khaile tomle man khana ba chere rakheba maisana ne phaima si borok na maisana ne phaima si engkai maisawi thangmang khamule kachang no a jo taw mui klaima ba tebe suklai paithon thangamo abno tuye buini boskango video khailele tomle man khaba a chere rok khaika borok bujiang phano khaikana borok bujiang sarak borika borok content creator buya borok bongni samanno ekta ongko tongo friendly ongko tongo 2.1k 2.5k rok sebang followers haipano borok video sarangmane nogoi tei kwbangma content creator chini Facebook thongnai ke bo YouTube thongnai ke bo Instagram thongnai jotono pil laika sarok laika bujiwi da saroka bujiya bade saroka abang takono semenya ko keba sarok laika kebo views ni bagai nong khana ni chongwang kebo batoni bagi sarok laika ano saja yang da saroka bo takonang clear maya ko hepana ni saja yang makai mose je kono gothana ano semane akoni pil laike chawo tai seng bai seng kahamno pil laike chawo hamyano pirile tong manai hamyano phono bi tong se manai ani mai me hangar hotel tini ni semia kobangma bosor ni semina kobangma besi ni semina o hotel chamung buina ani je mansajak ani yak bai songya konai charui phaimani keba ma hai nokjaya khojen tabuksa jorate kubuni bosono borok ano video rok thone ma hai sarokmani kya chang bai chang mia nokjaka chine monai song bujiya saimi agai phan borok sarok laika bongni joto mui buti kalai honai abo borok joli jagai phan mangkhana ang borok ni kongna manibo mangkha na manibo nakha keba chajai mangkha mono chine borok rok kobangma mono content creator rok sarok layo caption bo sikatamo kobangma sika hotel mamai bangnai rok mai ni duo tarpore jota moi khiklayo tomo khiklayo hotel service khaina rok ni chaya tongo keba ba no support khainai kobang ku borok nano support bo khaika jen abo o chere rok ni chaya nei jotono hambai jara ano loginai 100 jona 90 jona nano logirika 10 jona kebo ba no logiriyang khana kebani bakhakte kebuni bakhano sobaina thangya jotono no lamsoko ta hambaya pharo ano logirima bagai asu jorano kesana musungo mansajak kahamno pirna chengdi hamyano konogai tomale manai chengbai cheng
gomong no nung ti prasa ne ham kai nai tong akai to koi no ne kha kayo ani bakhaw le kono minthe mong kore me ne video no te phiaba kobang borok no sarok laika abon bage ang kisa clearance ren famani mi amhai kono gothon ang jagya kobang borok no confuse jana no tine phone kai sangka nini mai me hangar hotel tam tam ong khamia tam tam ong tamon bage kebo phaina bage bo kiri tongoni sawong kai kirena kok koroi ini sakang borok no aipono kisa live video bisente tai kisa sana ni famani mono mi ase gothona kotor kono unjagya keba chere rok saroka video chini content creator ong ne dos bote hosa ri upload khaile ka on bisente kaboma pi bo pirja ka lag views bo phaika ngai kaboma borong ni bakhaw na kirmo mo phaika abono kisa saklai ne ani chang phai mane khana ang kha mongolbar chini hotel phiok jak no tongnai norok joto no phai mano jara jara piri booking khai tunai joto no hambai joto no bolam sogo angkai miane video tu yani khaw kono meeting mong koroi a chere rok buji angi pan saroka monai songna ang ko bongnai tewesa mang khangkai phaidia ni mai me hangor tolo ani bakhaw kono do nong ob koroi nongni phasing te ani kono chajai ob koroi keba nong jutawo moi puti resa kha ba kalai kha abono tei norok video khaika belai no kaham kok ang proud feel khaika norok no tei chini te brasrong mano e sengbai chang hangkai jet kono samung khai mano kalai sakai no abolang manina kha norok video khaika belai no nai bo nai thoka bo bola jang nai bo kok abo norok ani mai me hangar hotel ni te je video khai mane abo belai kono nang mani video no norok sanam ka bola jang nai bo kok abon bage pipeline hambai norok no an bakhaw kono methang mong koroi haipona norok nang kobong nai mang khanggai phaine salo tewesa visit khai pai pide please man sacha ang chai tok nai abo hayeng ya bare kaham korang khai norok no chamung chare rona ne ang musung ya kono jora phano ani hotel jara phaine chamung chana hine borong no kifile rona ne ogbuksa keba norok thamchine chutei phano mia chaya nangya thangkhana ni hotel ang ja saima motoi norok chaya bo thangkhane khana kang paithogo belana ne kha sarangli ya norok chana hine se phaimana hotel keba video simi thone ya kone norok chaya nangya banan thanglai paikha abo belai khano chajagri ya chajag yang mane kha bono norok mai te chana hine phaima se keba kisa jorona singmani bising tipano chalai thangai belai no chajak sukamu asuk jorona ang koboknai horbo thugui thangka tamo 11:40 baji tongo please mangkangkai nakar dia no ani chaya to khangkai kebane saiman ma jorate ang kebo bai tabusa jorate amai samung khaya ko jan borong ni bakhawo agar nangthong tini ani bakhawo agar namangkai mono ani mai me hangar no tei tabusa jorate sini tibrasa media eba content creator pano hindi blogger pano hindi asik pi mane nogya pang pheba miani kaisa line nokha sini manai chong chere rok borok sia nogya sarok laika video amno onek jona pil laika tomno interest nangbo pil laika ba tomno bujibo pil laika bo belai keno khawa nangmani kok sengbai changga asno kalai manjak layo asakno belai na hambai asuk hor jorate jara ni live video kurang tongnai jotona hambai hor kaham asuk kok sana thanglia abono miane video jeng ma tangkha khaine salo tongmai tang pu ang bojai tongnai kebo bai phano ang kebno musung ya lache mongri rohonane kebno musung ya khasabai rohonane kebno musung ya obuk sa rohonane phiaba jora jora amai bongi thango
je nang khoroksa borok kebni bakhano narokmaya ajoro ani belai khano khani bo sama phaio abono tei wan sumo bo phaio tamo ba asuk khaijaka jen borokni bakhano asuk mane narokmaya rong thang belai khano sajak yang usak sai tono tabo thuya koi kono de 11 baje nai tongo tabo live video paikha ang Komargat thangmonai ko Komargat to thangaise ani tong thai inde thujak nai aro sengge ba mallai subonai kono di asuk hor sal khabrumi tongang bo sai to koi tongang bo haibano jora o seng bai cheng no kalai nanglai thang kalai manjak layo abono tei kisa jora khawa dukho nangma khe abose kobangma borok thangui laisuo kobangma bosokni borok no kebong mongphaya phiaba sengbai chengkha asuk da kalai manjak laima kalai kha abosuk sana moto liya miani video nugui miani inchini notui hambai asuk kok sana thanglia horthokka jotono hambai jara krang tongnani video pilai kha hambai jora magai khana utai bisa phaipiano tabo horbo thubi tongkhaba hambai.